Muingi uyu umururukite ukuwite mathigi ugitetie kuhingwo kwa barabara ya muingi ni mwonjoria muituraini ria Kapseret mairo mugwanja. Rona ni nyingi igwaga ha mutaro to bweka gya to kuruta iguru ria barabara kwaga na ndaraca tungiri nayo handu hariku haha twanerero ndaraca ne ma MCA haha na magavana no muthuri uyu gwitwo Njiri akagiria gwikirwo kindu haha turai tukoretwo na thina munene tondu e mundu umwe na iba hau tuingirite barabara ithuĩ tona kundu gwa kugera barabara eno nio tumagira nayo tukithie market na thaici mundu akithi market no nginya ugere barabara kundu kunene ni tondu barabara ni yinge. Hii barabara tunataka ifunguliwe leo, lakini ilikuwa kuna wakati ilifunguliwa lakini ilisiti kufungwa na mtu mmoja tu, so hatuna mali ya kupita, hakuna watoto mali wanapitia. Marauga mwonjoria uyu agurire mugunda uyu no agicoka kuhinga barabara iria mahuthagira gukirania ona thengia wa thirikari gwathana ihingurwo. Matongoretio ni David Ntoiga na Francis Njega hamwe na angi mugite maroha thabari ndaya magetha motungata ma bata undu uria uramarituhiria muturire. Maps inaonesha clear roads. Hatujui ni kwa nini watu wengine wamefunga barabara. Tumesema serikali ya Uhuru ikaenda. Barabara eno ri tuthiaga tukigira murigo guku ri tugiragira mairo mugwanja rambi kuri urarutwo na tugicoka ningi no thina tondu turihagia bei igoro na arimi matirahota gwika atia guturiha mbeca ta icio. Riu ubocagwo riri mundu murimi aumerio murigo rugongo nigetha akurihe mbia iria ciagiriire. Turahoya thirikari itikire muthenya wa narua iuke ingure barabara eno nikenda aikaria guku mone andu akugera. Tafadhali tunaomba twauga bara eno ni anahingurwo na mundu uyu hingite bara eno ahingiriirie ciana cia cukuru andu a itura riri aguka mwena uyu ungi atu a itura riri guthimukira uria marathie kilomita ta 5 guthiururuka no bara already ona sub county surveyor ni arutite bara hena uira ucio no bara agacoka akahinga. Marenda thirikari kuingirira na gutuithania ndũgamano weno kaimana. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.